Khapangni takute buksong lamsugo jotono tini na update rok ngangke chin bubagra Minister of Cooperation Shukla Charan Nawatiano belai kheno request khayo jaka tiprasa hisabe samung tangnani bagui joining khaidin saka tipra motha eba IPF ti hisabe tawan sukdi tiprasa hisabe hinui chin bubagra saka nga phadi video nasuk log diawui puilani simi paithakjoroti naitongdi naro jotono baksa saimani na Shukla Charan Nawatia kaisa Facebook post khaimani naro jaga screen o nugui mankha abo senior junior hisabe IPF ti hinganga 14 bosor wngkha tipra motha hingkha 2 bosor abo haike bo kaisa post khaimani abo emon bhabe comment hamya mankha gangkai abono nugui chin bubagra kaisa comment khaikha naro jaga o nugui mankha comment tamin sijak chin bubagra saka bono abo hai hinui Shukla phaidi thansa joining khlaile tiprasa hisabe IPF ti ba tipra motha hisabe ya hinui sakata hingga tei chin bubagra saka chung chini dabi nahanani bagui Government of India no pressure diwi mano sakata chungno chini community ba chini jati rok chungno ashirwad khayani hinui sakota buitam wansuk tam sok chung abo nai wngya hinui sakota ang abono chinta bo khaya hinui sako chin bubagra chini lukrok je chini jati rok rights dorkar bongno rights thai chini ishwar no kaham kwrwngkhai tonithum hinui sakatei lasti bubagra hingka hingke khapangni takutei buksong narokle tang wansuk Minister of Cooperation Shukla Charan Nawatia thansa khoda phaya comment box o comment khai sadi tei channel o kwtal wngkhai subscribe khainani tapokdi tini ni baga aswkno hambai malai phinai kwtal video o.